Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing. Mơnit anai tơlơi mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Ta ƀuh lŏm ta ƀơi rơla anai lĕ, yua dah lu hăng tơlơi mčŭt mčur. Laih tơm pơkah phung pơdjai tơdruă, prai amĭ ama, pơluč lŏn ala. Yua anŭn mơ̆ kơ mông kơmơi dŏ anih ataih anai ƀuôn kơbưi, mơ̆ anih čar Thái Lan anai, kiăng mthưr hyu. Tar ƀar anih ta ƀăp lơi, kiăng kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh, kiăng kơ ană čar kơmar ta thâo, kiăng ơi yă amĭ ama ta hơdơr kơ lĕ, tơlơi hơdip, tơlơi phiăn kơ ană ƀuôn sang plơi pla đưm đă hlâo adih. Hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi đăp năng. Samơ̆ truh kơ ră anai, rơnŭk anai lĕ rơnŭk Yuan gŏ, rơnŭk Yuan prai, rơnŭk Yuan pơdjai kơ ană čư̆ čan plơi pla ta anŭn mơi kơ pơđung đĭ asăp tơlơi ruă ruê anai kiăng ană ƀuôn sang ta ƀuh. Yua anŭn met wa, kâo ƀuh lu ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta ruă ruê hăng tơlơi đaŏ yơh, ră anai ta mă bruă tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ta nao ŭn tu, abih bang arăng ngă sat ta, ta jao kơ Ơi Adai yơh. Yua anŭn met wa, anŭn tơlơi anai mơi kiăng tui mơi ƀuh. Kiăng tui hăng mơi tơlơi čun, hăng tơlơi thâo kih kal, hăng tơlơi hơdip kơ ană rĭm čô met wa khŏm đôn. Brơi ta ƀuh. Anai ñu tơlơi anai lu mơnuih đaŏ, ayŏng adơi amĭ ama pla, hmâo ƀiă ôh. Ăt lu mơ̆ mơnuih tui duah tơlơi ngă hiam. Ăt lu mơnuih mơ̆ tui duah kiăng hmâo phung găp djuai. Lu mơnuih mơ̆ tơlơi soh sat, tơlơi răm ƀăm, tơlơi tlĕ piu, tơlơi hơbăk dak ƀơi lŏn ala anai hmâo ƀiă. Tơlơi mĭ rin mơ̆n pa, tơlơi drŏng sah mơta. Ƀu lĕ dah. Yua anŭn tơlơi anai tôm klôm mơi brơi tơ ih, kiăng ih ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn. Kơ ayŏng adơi ah, abih bang. Tơlơi đaŏ, mơ̆n đôč samơ̆ tơ tơlơi ta bruă ngă anai yơh tơlơi. Wơ̆t kâo hăng ih ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai mơi ruă, ră nao ră rê, pơñăk nao pơñăk rê, kiăng ƀu ih thâo krăn. Yua ră anai lĕ, ană ƀuôn sang ta, djăp anih, đa lui ung, đa lui mô̆, đa lui ană, đa lui čô, đa djai amĭ, djai ama. Hơdip lŏn ala anai ta ƀuh yơh. Anŭn ta đaŏ lu mơnuih đaŏ, čŏk ƀiă mơnuih đôč triăng lăng pơhiăp Ơi Adai. Anai triăng lăng pơhiăp Ơi Adai hlơi anai. Kơnơ̆ng ƀing kơnăp tap yơh. Ñu tui duah pơhiăp Ơi Adai lĕ, ñu kiăng hmâo tơlơi čuh lŏm kơ ñu met wa. Pơ ƀing tơdrŏng sah lĕ, ƀing hŏk mơak, ñu lăng mơ̆ pơhiăp Ơi Adai, ñu mơ̆ lăng pơhiăp Ơi Adai. Pơhiăp Ơi Adai đôč đač đôč ñu lĕ. Bah ñu lĕ, kâo bơni Ơi Adai. Kâo kơnang Ơi Adai sĭt ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh. Anŭn ñu kơnang anŭn lĕ, jing kơnang hăng tơlơi lĕ luh, hăng tơlơi răm plư. Hiư̆m pă tơlơi răm plư, hră ƀơi ta thâo klă ră anai. Anŭn ta ih lăng kơ lĕ hră Mathiơ mơ̆. Črăn 24, jơlan 15, ih ƀuh akŏ ñu răk. Brơi ta thâo. Anai tơlơi đaŏ ta thâo hơnai mơ̆ hă? Hmâo ôh met wa. Tơlơi đaŏ ih arăng ngă sat, arăng kơpĭ pet. Ih đuaĭ plơi dih, đuaĭ plơi anai. Anŭn kâo kiăng lĕ, hlâo kâo kiăng răk anŭn ƀiă lĕ brơi ană ƀuôn sang ta thâo. Hơnai lĕ Yuan ñu ngă lu mơneč. Hơget Yuan ñu ngă mơneč hơnai. Đưm đă ră hlâo ñu trŭn pơ ta lu wơ̆t kơ ruê, ñu pia kăn sĭn kăn krô hra đôč, ñu đơi tui hơdip mơ̆. Hơdip hăng ană ƀuôn sang ta. Ñu dŏ sĭ mdrô nơ̆ng mơnuă ñu kơ̆t ñu sĭ ƀơi ñu, mdrô dram gơnam ñu. Ƀơi kai ñan ih tam ñu, ñu mdrô, ƀơi dŏ jơlan ih rŏk nao rê anŭn. Kăn krô ih anai, ñu pơuaih keo ih ƀañ sĭt ñu anai, ƀuh yơh. Ia măm ñu yơh, ñu dưm ƀơi anŭn. Ih ƀuh Yuan sĭ ih lĕ mơak yơh. Ƀu dleh rơbat hyu ôh, arăng pia tơl kai ñan ih lĕ. Ih mă yơh ih blơi. Pơ mông ih hmâo prăk ih blơi ha ƀơ̆t brơi, ƀôdah ha boh kơtor. Pơ ih ƀu hmâo prăk ñu brơi ih čan ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Čan yơh amĭ, čan yơh ama, ñu hmâo yua ayŏng ƀrưh mơhiao ôh, amĭ ama ñu yua, ayŏng adơi yơh ñu yua kơ ih. Tăp năng ñu đah bơnai ñu uaih ih mơ̆n. Ih tha tơ mơ̆, ñu plư ñu ƀuh laih kơ lŏn ih. Samơ̆ ră anai tơ anŭn ñu kiăng uaih kiăng tluh ih dơ̆ng ră anai, ñu hmâo kiăng tluh ih tah. Hiư̆m ñu lĕ ih, kơ thằng dân tộc ngu ñu lĕ, dốt ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ kơ ta anai. Đưm đă ră hlâo dih rơnŭk kâo. Thŭn kâo anai lĕ sơdai kâo hlâo dih anŭn. Ñu ƀuh kơ ta kơmpŭ mă. Ơ met, ơ wa, ơ ayŏng, ơ adơi, tăm ơ amĭ, ơ ama anai ñu yua pô. Anŭn ră anai ñu lăng mlŭk laih ñu pă, ñu ngă ană čơrê pê ta. Ih ƀuh. Lŏn ih ñu mă. Gŏ sơi ih ñu đĭ pơ sang ih hlâo ñu kiăng kăng nao pŏk ñu hmâo tơña ih ôh. Čŭt djŏp ñu mơ̆ng hlŭ mơ̆ng lŏn ñu čŭt juă ih rơmô juă ih bui ñu đĭ pơ sang ih juă mơ̆ng anih ih pĭt. Ih ƀuh yơh. Ñu hmâo lŏ gŭ kơ ih sa mơta lĕ ôh. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang kơ ta ră anai, ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă. Ñu brơi ngă ƀơi hră nao mă bruă ƀôn kơbưi plơi ataih, Arab Saudi, đa lu anih čar pơkŏn Bình Dương, Đồng Nai. Ñu lĕ mă bruă công ty kah hmâo prăk, kơ mă bruă hmua kơ hmâo prăk ôh, ñu lĕ pla kơphê, pla kơtor ih tơnap ñu lĕ. Ih mă bruă công ty blan mă prăk, blan công ty mă prăk, ih mă prăk đĭ yơh, ih blơi brơi ƀơ̆ng, ih mă prăk đĭ yơh, ih blơi phơ̆n ñu lĕ ƀu yơh. Ih thâo mơneč ñu. Ană ƀôn sang thâo hmâo dua čô nao dua čô, nao hmâo tlâo čô nao tlâo čô tăm yơh. Nao mă bruă anih ataih ƀôn kơbưi. Pơ anih ataih ƀôn kơbưi hiư̆m pă ñu brơi ih mă bruă čơ boh công ty mơ̆ hmâo ôh. Bơnai mă bruă công ty dih, rơkơi mă bruă công ty anai. Ƀu yơh. Ñu iâu phá hoại gia đình. Ƀu ñu ngă. Yuan dơ̆ng Yuan ñu mơ̆, hiư̆m pă, pơlưi ană Jrai pê ta, hlơi hmâo ung lui ung yơh, hlơi hmâo mô̆ lui mô̆ yơh. Ƀu yơh. Tơm glĕ mơtŏng tŭl, hiư̆m pă, pơhil pơkah phung yơh, pơčăm piêng, lui ung mô̆, lui mô̆ ană yơh. Laih dơ̆ng nao. Lu hmâo tơlơi ƀrư̆ ƀrư̆ tui hơnai, Yuan pia tăn lăk pih yơh, ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng ñu hơnai ñu kiăng ngă hơnai hiư̆m pă. Ia mơñum ih ñu ƀu brơi ih nao kuai pơčroh noh ôh ñu lĕ ia drao, ia ñu sĭ hơai yơh ia. Ia kơthŭng ih ƀuh mơ̆. Lăm sa thŭng nao 18.000, 20.000 sa thŭng. Ñu hĭ čơ djăp anih anai čơ ia. Ia anŭn lĕ ƀu djơ̆ ia ngač ôh ñu mă met wa. Ñu nao ƀŏp ia hnoh mơ̆ kơnơ̆ng kơthŭng đôč kơthŭng ñu. Ñu nao ƀŏp ia hnoh kơ ñu plĕ jek phen đôč yơh. Jek anŭn, ñu iâu jrao Yuan pia anŭn thưk hư trùng anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu sĭ pơta mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Ta ƀu thâo krăn lĕ, ih nao mă ia anai ia ƀu sač ôh ia ñu lĕ. Ia drao, mĕt kơman ñu lĕ, ƀu hiam ôh. Ia ñu kơ hiam. Ƀơi ia hiam, ƀơi hiam ƀă, ñu ƀuh ih nao mă ia čăt ia hiam, ia mơ̆ng čư̆, kơ tơ ñu ră tuh jrao mơ̆ng ngŏ dih. Tuh jrao mơ̆ng ngŏ dih, ih thâo ñum tah, hiư̆m pă anŭn blơi ia ñu anŭn yơh. Ih ƀuh ñu ngă mơneč. Pơ ră anai dih hiư̆m pă, ñu ngă kiăng laih kơ tơlơi anŭn. Ñu brơi pơčŭt čur kơ ană ƀôn sang, ană biă čô čĕ ta hơnai lĕ brơi yua ma túy dơ̆ng. Pơčem brơi ma túy dơ̆ng. Hơnai lan tràn anih lŏn čar tơpơngư ta hơnai ƀing sơdai hơnai lĕ, ƀing dăm, ƀing dra, đa ñum thuốc lắc anai dih yơh. Đa thâo song kơ lŏk ƀô̆ anai kơ lŏk ƀô̆ dih yơh. Ayun song pơkơdet kơdŏt năm yơh anai dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Sôm tŭ pha hmâo, sôm tŭ kơlan hmâo, yơh băk ao ƀu hmâo hrĕ đa đa. Ih ƀuh yơh. Kơ ñum ia drao hĭ kơ thâo hmâo tơlơi hanh mlâo dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Đa lĕ ngă lĕ phim bui, phim anŭn Yuan iâu phim chek lum ta yơh. Ană Jrai pê ta anai. Pơ ƀu hmâo prăk blơi thuốc lắc, ƀu hmâo prăk blơi ma túy hiư̆m pă. Git yơh mơnơ̆ng mơnuă amĭ ama, sĭ lŏn ala, ih ƀuh yơh Yuan ngă kơ ta. Kiăng sĭ lŏn ala hiư̆m pă, lu tơlơi mơnơ̆ng mơnuă krăp ñu mă. Ñu lĕ soh tơlơi phiăn sĭ ma túy, mă krư̆. Mă krư̆ hiư̆m pă, kiăng mă krư̆ anai čăm piêng đa truh tơlơi djai yơh. Ƀơi anŭn anai ñu pơjing mơ̆ng tơlơi gŏm. Met wa. Pơ ră anai dơ̆ng. Lu mơnuih ƀing đaŏ hơnai lĕ ñu plư mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n, gih đaŏ, gih anăm ngă bruă kơt ôh ñu lĕ. Anŭn kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi ayŏng adơi ta ƀôn sang ta thâo. Tơlơi ta đaŏ. Hră Mathiơ anai, brơi ta ih ƀuh klă. Tơlơi anai hmâo lĕ lui hlâo kơ ta laih. Kơ hră anai anăm ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Tơm rơbâo thŭn anai laih. Brơi ta răng, rơnŭk ta ƀai, rơnŭk ta anai. Tơlơi ƀuh tơlơi anai. Mathiơ črăn 24, črăn 15. Tui anŭn ñu lĕ ƀing gih ƀuh tơlơi hơbăk drăk. Grip mông, grip hrơi hmâo truh kơ anih goh hiam, tui hăng pô laĭ lui hlâo. Hmâo laĭ lui, hlơi pô đŏk hră anai, hluh bĕ. Hlăk anŭn ƀing dŏ amăng war Yuđa đuaĭ kơdŏp bĕ pơ čư̆. Hlơi dŏ ƀơi ngŏ ƀơ̆ng mơñum dŏ ƀơi sa hăng sang. Laih dơ̆ng anăm trŭn mă dram gơnam ƀơi lŏn ôh. Ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Mông anŭn trŭn mă dram gơnam ôh. Laih anŭn, hlơi pô dŏ pơ hmua anăm glaĭ mă ao phiông ñu lơi. Ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ, lăn 18 anai. Lăn 18 anai. Anai tơlơi anai hiư̆m pă ñu kiăng pơhmutu kâo abih bang kơ ta thâo. Tơlơi ƀăk drăk ta ƀuh laih. Tơlơi răm rai ta ƀuh laih. Tơlơi kah phung ta ƀuh laih. Lu mơta. Anŭn ta ruai tơlơi đaŏ anai. Amăng khul ñu lĕ hrơi anŭn tơnap tap yơh kơ ƀing đah kơmơi pi kian laih anŭn ƀing hmâo ană dŏ mem. Anai hlơi ană dŏ mem anai. Anŭn yơh tơ, brơi ta thâo pơñen ƀuh klă. Lu mơnuih Ơi Adai iâu ñu lĕ. Ƀiă mơnuih sĭt lah. Yua dah tơlơi anai kâo ƀuh yơh. Hiư̆m anŭn tơlơi. Tơlơi ƀăk drăk, ih ƀuh tơlơi răm rai, tơlơi sat ƀat, lu mơta ră anai ta ƀuh ră anai. Tơlơi rin ƀun, tơlơi kơnăp tap đuaĭ pô dih đuaĭ pô anai. Ta lĕ ta ka ƀuh ƀuh laih. Yua anŭn abih bang bruă ta đaŏ khŏm khŏm ta krăn tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ pơhiăp Ơi Adai lĕ. Hmâo ñu hiăp đah, hmâo ñu hiăp pơhmutu. Yuan pia hmâo ñu hiăp ngia ƀơ̆ng, hmâo ñu hiăp ngia đen. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi anai ta khŏm pơñen kơ abih bang hơdră. Kâo tơlơi pơhiăp Yuan lĕ kâo yăm khăng đing ƀing đaŏ ta hơnai lĕ lu mơnuih ƀu hmâo lăng pơhiăp Ơi Adai ôh met wa ayŏng adơi plơi pla. Kơnơ̆ng ƀing tha čang yang đôč yơh, ñu ƀơi ñu lăng ñu mă răk anai lĕ ñu čơp tâo hrơi tlâo, ƀôdah hrơi čuh. Pơ ƀing mơnuih tơpul đaŏ tơ hĭ kâo anai hmâo tơ ñu lĕ kâo thâo mơtam mơtam, ƀu hmâo đaŏ, ƀu hmâo lăng pơhiăp Ơi Adai ôh. Tơdah ih lĕ, ih hmâo lăng pơhiăp Ơi Adai, hmâo lăng, ih tơ lăng črăn lan, ñu kăn thâo. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi bưp, tơlơi rŭng lông lăng, tơlơi plư, tơlơi hưp hăng, truh kơ ñu tăm băp ñu lĕ anai yơh. Wơ̆t kơnuk kơna Yuan ñu plư ih hơđeh, phung hơđeh prŏ anai mơ̆n ñu plư ih lĕ mơ̆n. Wơ̆t pơdai djai ung ñu plư ih lĕ mơ̆n. Anŭn mơ̆ ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn anai hlâo abih mông laih, anŭn ƀing ih brơi ta lăng lĕ ayŏng adơi plơi pla, tar ƀar mơnuih brơi ta thâo. Tơlơi anai lĕ kâo ƀu djơ̆ kâo pơtô kơ pô hlơi ôh. Abih bang bruă kiăng ta thâo hơbĭt kơ tơlơi phiăn kơ ră anai. Hiư̆m pă ñu lĕ tơnap tap yơh mơnuih, ană dŏ mem, tah pơ anai ană dŏ mem. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo ñu lĕ. Ih đĭ phung sang anăm trŭn mă dram gơnam plơi pla, ih lĕ tŭ ƀơ̆ hma anăm mă gơnam pơ plơi ôh. Yua dah hrơi anai lĕ hrơi tơlơi răm rai. Ayŏng adơi. Anŭn lĕ wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang bruă ta ƀuh kâo tlaih čun dŭm anŭn pô hlơi tŭ duah tui sem ta lăng mă mơ̆ng jơlan sa tŭ abih lan ñu. Ih ƀuh yơh. Hmâo tơlơi ăp jung kơ ta. Anŭn mông anai kâo hơ̆k mơak plơi pla mơ̆ mă ƀing ih krăp lăng. Tơlơi asăp mơi ruă ruê, dŏ blŭ, krăp hrơi mông, krăp ƀlĕ. Dega News mơthưr kơ tar ƀar mơnuih. Brơi ih ƀuh klă lĕ thâo phiăn kơ tơlơi hăng kơ kăl. Kâo hơ̆k mơak ih krăp lăng.